Dios nos permite una noche muy especial. Hoy tenemos la visita de Pastor Daniel Ho y también nos va a dirigir esta noche, ¿no? Escuchando la voz del siervo podemos avanzar. Y esa palabra la cual refresca nuestra vida para seguir adelante, para ir conforme a la guía de nuestro Dios. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 120. Himno 120, Suenen las campanas en tu corazón. Suenen las campanas en tu corazón, y la paz de ti nunca se apartará. En tu largo caminar el Señor contigo va, campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. El amor de Cristo incomparable es, guía cada día tu duro viaje. Misericordioso es, su palabra es tu paz, campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Cuando la tormenta llegue ante ti, la gracia de Cristo te hará vencer. Aunque no le puedas ver, el Señor contigo está. Campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Abundante gracia vendrá hacia ti. El evangelio debes anunciarlo por doquier. Campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Es el himno 120, Suenen las campanas en tu corazón. Esas campanas que anuncian el evangelio de Jesucristo, de que Él ha muerto por nuestros pecados y que por medio de ese sacrificio el cual hizo, Él nos ha limpiado de nuestros pecados, nos ha lavado y por su gracia hemos recibido la salvación. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 119. Himno número 119, De tal manera amó Dios al mundo. De tal manera Dios amó al mundo, que a su Hijo envió a darnos libertad. Un día volverá en gloria y majestad. Oh, qué gran amor por mí. El infinito amor de Dios nos abrazó, el mundo lo cambió, nos hizo sus hijos. No importa el idioma ni las fronteras, somos hermanos por Él. El Señor da su gracia a todos por igual, no hace distinción, su amor es sin igual. Unidos al sonido del arca de paz, Alabamos su amor. El infinito amor de Dios nos abrazó, el mundo lo cambió, nos hizo sus hijos. No importa el idioma ni las fronteras, somos hermanos por Él. Amén, ¿no? Por Jesucristo tenemos la salvación. Por Jesucristo también, mediante su iglesia, podemos ir a cualquier lugar, a cualquier parte del país, del mundo entero, y allí están los hermanos, los cuales también recibieron la salvación. Juntos podemos alabar con un solo corazón, avanzando con la guía que es Jesucristo nuestro Señor. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 91. Himno 91, Es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Él es todo para nuestra vida. Un versículo dice, ¿no? Las viandas para el vientre y el vientre para las viandas. Pero tanto el uno como el otro, Dios lo destruirá, porque el cuerpo es para el Señor y el Señor es para el cuerpo. Solamente confiados en Él, avanzamos, porque Él se encarga de todas nuestras necesidades, porque Él vela por nosotros a cada instante. También así mandamos saludos a los que se van conectando mediante las redes sociales, mediante YouTube, mediante Facebook. También así podemos compartir a aquellos que quieren escuchar la palabra, que quieren avanzar, que quieren recibir ese alimento espiritual. Y también, principalmente, mediante Radio Jerusalén, la emisora que se transmite 24 horas al día, ¿no? Vía internet. También de esa manera escuchamos las prédicas, también mucha enseñanza la cual Dios nos quiere permitir para nuestra vida. Por eso, conectados con un solo corazón, avanzamos en su camino hacia el Evangelio. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 114. Himno 114, No hay amigo como Cristo. Santo como Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, qué Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Confiados en su palabra podemos avanzar, confiados en Jesucristo, de que Él lucha la batalla, de que Él avanza contra viento y marea. Él soluciona cualquier situación la cual tengamos en nuestra vida. Y de esa manera nosotros podemos dar testimonio de lo que Él hace en nosotros, usándonos como instrumento para llevar su evangelio hacia todo el mundo y hacia las naciones. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 107. Himno 107, Inescrutables riquezas. Inescrutables riquezas de Dios que no se pueden contar, riquezas llenas de gracia y perdón, más bellas que oro son. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios, ¿quién no las quiere tener? Joyas hermosas para mi vida, perlas que puedo usar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios que cubren todo el mundo. Para el creyente es felicidad en todo su caminar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios, todos las quieren tener. Las tentaciones podrán resistir los que las quieran ganar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Dios nos da aquello que el mundo busca, una riqueza incomparable, su amor, su paciencia, todo lo que nosotros buscamos, el amor, la felicidad. Eso es algo incomparable, algo que no tiene precio, tanto así que lo hallamos por gracia, por recibir la salvación en Cristo Jesús nuestro Señor. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 106. Himno 106, Mi Dios y yo. Mi Dios y yo andamos libremente como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada en el mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Caminamos junto con Jesucristo por su amor, por su misericordia. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Este tiempo tenemos también el campamento mundial, el cual se va a realizar en Sucre el año 2025, este año que viene, ¿no? Todos también preparados, podemos avanzar por el evangelio, siguiendo esa guía la cual Dios nos permite, donde más de 20.000 jóvenes se unirán para poder recibir esa palabra tan hermosa, también para poder participar de los diferentes eventos los cuales se está preparando. Así también recomendamos, ¿no?, a los hermanos que están, puedan apagar sus celulares, también si tienen alguna necesidad pueden hacerla ahora. De esa manera podemos escuchar con mayor atención hacia el expositor. También a los hermanos que están llegando pueden pasar a los asientos de adelante para que los que vienen llegando también puedan acomodarse de mejor manera. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 101. Himno número 101, Necesito a Jesús. Necesito tan solo a Jesús, un amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala. Cargo todas mis aflicciones, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es mi guía, en todo camino, y delante de mis enemigos, lucha por mí en la batalla, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es la verdad ante el pecado. Por el vivo no hay gracia mayor, con su poder la salvación dio Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesitamos de su misericordia, necesitamos de su amor para poder avanzar. Solo por Jesucristo podemos seguir adelante. Él es el que nos reúne estos días, este día, ¿no? Para poder escuchar también su palabra mediante los siervos. Seguimos alabando. Vamos a cantar el himno número 3. Himno número 3, Adoro al Rey. Adoro al Rey, quien dejó por mí trono celestial y murió en la cruz. Le alabo por su increíble amor, con su sangre limpió todos mis pecados. Adoro al Rey, Señor de poder, el gran creador de cielo y tierra. Siempre me dirige en mi caminar, en todo momento acudo al Señor. Adoro al Rey de infinito amor, toda la creación alaba al Señor. Brillan estrellas y cantan las aves para alabar el poder del Creador. Mi corazón es polvo de tierra, más engañoso que todas las cosas. Vivía perdido en condenación, por la gracia infinita me cubrió. Adoro al Rey, quien dejó por mí trono celestial y murió en la cruz. Le alabo por su increíble amor. Con su sangre limpió todos mis pecados. Adoro al Rey, Señor de poder, el gran creador del cielo y tierra. Siempre me dirige en mi caminar y en todo momento acudo al Señor. Amén, ¿no, hermanos? Sí, una alabanza muy hermosa, la cual podemos cantar, ¿no? Vamos a cantar el himno número 5. Himno número 5. Es un gozo que no sé cómo expresar. Descubrí la gracia del Señor, perfecta mi corazón. y mi corazón descansa en él, cubre mi vida de paz. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. El Señor me dio vida y paz, esperanza eternal, verdadera salvación me dio la eterna redención. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. Por misericordia me salvó Jesucristo mi Señor. Cada vez que pienso en su amor, la consolación me da. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. El Señor Jesús vendrá por mí en su gloria y poder. Ese día muy cercano está, seré cubierto de paz. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. Buenas noches, hermanas, hermanos, ¿cómo están? Y a todos queremos darles la bienvenida. Hoy es como un servicio especial, culto especial. ¿Por qué especial? Porque un gran siervo de Dios también nos está visitando, quien es Pastor Daniel Ho. Amén. Sí, bienvenido a todos ustedes y los hermanos están llegando. Y pastor también un poquito está con calma viniendo, ¿no? También creo que un poquito la altura le está afectando. Sí. Entonces vamos a avanzar y directo vamos a invitar para que nos comparta. Por eso avancemos. Y para continuar vamos a invitar, también tenemos la visita, ¿no?, de Pastor Marcelo, quien es ministro de la Iglesia Generación de Fuego. Entonces vamos a invitar al Pastor Marcelo para que nos pueda dirigir, nos pueda bendecir este servicio con una oración. Adelante, pastor. Buenas noches, hermanos. Buenas noches, hermanas. La gracia del Señor esté con cada uno de ustedes. Amén. Bueno, a mí me han anunciado que hoy en la noche el pastor Daniel va a compartir en la congregación Generación de Fuego. Y tempranito me han llamado, a las 5 de la mañana, me parece. Yo estaba muy contento, el pastor va a venir a compartir, pero a nadie se he comunicado. Me lo he guardado en mi corazón. Pero, y más tarde me llaman y me dicen: "No, el pastor está viajando a Sucre". Y bueno, ya no va a compartir en El Alto. Bueno, así sea, ¿no, hermanos? Sí, porque recordamos mucho al pastor Daniel, porque él es el primero que ha traído el evangelio a la congregación Generación de Fuego hace unos años atrás, ¿no? Realmente el Señor le ha mandado, ¿no?, al pastor para que el pueblo, la congregación Generación de Fuego, podamos despertar, porque estamos muy dormidos también. y además muy equivocados realmente. Yo le agradezco al Señor, ¿no?, que el pastor haya llegado en aquel tiempo. Amén, hermanos. Bien. Vamos a leer un texto bíblico en el libro de Efesios. Efesios capítulo 6, versos 18 y 19. El apóstol Pablo escribió estos maravillosos textos bíblicos, ¿no? Y yo me alegro realmente, porque dice el título: "El recurso espiritual del soldado cristiano". Amén. Verso 18 dice, ¿no? Orando en todo tiempo con toda oración y súplica en el Espíritu, y velando en ello con toda perseverancia y súplica por todos los santos. Amén. Hasta ahí. Pero el verso 19: "Y por mí, a fin de que al abrir mi boca me sea dada palabra para dar a conocer con denuedo el misterio del Evangelio". Para mí. Bueno, para el pastor Daniel, entonces. Vamos a orar, por favor. Padre amado, en el nombre de Jesús, cuán agradecido estamos en este momento, cada uno de nosotros. Mis hermanos contentos, mis hermanas también de la misma forma, esperando recibir la palabra. Porque la palabra, Dios mío, Señor mío, es un alimento espiritual para cada uno de nosotros. Señor Dios, gracias porque tú has traído, Señor, de Perú, Lima, Perú, Dios mío, al pastor Daniel, porque allí él está pastoreando, Señor, la iglesia. Dios mío, en el nombre de Jesús, bendecimos su vida, su familia, su ministerio, el pueblo, los miembros que se congregan allí en Lima, Perú, Dios mío. Y además el pastor se está extendiendo de norte a sur, Dios mío, está trabajando. Y tú también estás trabajando en su corazón, Padre. Señor Dios, te pedimos en el nombre de Jesús, sigue fortaleciendo, Dios mío, así para que siga abarcando los rincones de Perú, Dios mío, Señor Dios. Porque realmente él es muy joven, por supuesto que sí, yo veo así, de todas maneras. Estamos escuchando también las prédicas, Dios mío, y una bendición para cada uno de nosotros, Señor Dios. Gracias, Padre, en el nombre de Jesús. Amén. Amén, hermanos. Gracias, pastor. Gracias. Sí, muchas gracias, pastor Marcelo. Y nosotros también juntamente estamos trabajando y estamos caminando en este rubro, en este camino del Evangelio, con la Iglesia de Generación de Fuego y la Misión Buenas Nuevas. Bien, vamos a continuar. También tenemos presentaciones especiales. En esta ocasión vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Ellos nos van a deleitar tres especiales. Feliz el día, Nunca me abandonará y Dios Supremo. Bien, para ellos vamos a recibir con aplausos fuertes, fuertes aplausos, por favor. buenas noches, hermanos. Sí, por la gracia de Dios también estamos acá compartiendo un poco de alabanza juntamente con todos ustedes. Dios nos permite así, aunque no estamos todos completos, pero Dios así nos permite, ¿no? El poder alabar a Dios. Eso es lo más importante. Cuánto el corazón cree en su palabra, ¿no es cierto? Amén. Entonces, según lo que nosotros creemos también, Dios va a hacer con nosotros, nos va a dar también. Amén. Sí, vamos a cantar esta otra alabanza. Bien, muchas gracias. Vamos a obsequiar más aplausos, por favor, al grupo Canto de Esperanza, que nos deleitaron con tres especiales. Ahora sí. ¿Cómo están pasando, hermanos? Qué bueno, que me da mucho gusto también verlos. Y muchos también están retornando y esta noche también vamos a recibir la palabra de esperanza. Y ahora seguidamente también tenemos la presentación especial del coro Nueva Alegría. Primeramente, la parte instrumental y luego, conjuntamente, el coro Nueva Alegría en total. Bien, vamos a recibir a ellos con fuertes aplausos. Gracias. Vamos a aplaudir una vez más al coro Nueva Alegría. Y también, siervos de Dios, los pastores constantemente nos van a visitar a Bolivia. Y muy a menudo vamos a estar realizando así servicios especiales y vamos a estar comunicando también a ustedes. Bien, ahora llegó la hora más importante, la hora principal. Pero antes de eso, vamos a también ver el video del lanzamiento del campamento mundial, que va a ser en Ciudad de Sucre al año 2025. Vamos a ver ese video documental. Las conferencias sobre la educación de la mentalidad, las presentaciones de la cultura internacional y las academias para el aprendizaje de diversos campos del conocimiento, entre otras actividades, han marcado una verdadera diferencia en la vida de los jóvenes, formando parte de un programa con un carácter único. Las autoridades participantes identificaron al Campamento Mundial Cultural como una medida para afrontar los problemas de la juventud en sus países y expresaron su apoyo. Además, han ayudado a organizar encuentros con sus respectivos presidentes, presentando a IYF ante sus autoridades y permitiendo que se ayude a los jóvenes alrededor del mundo. Los campamentos mundiales realizados en Bolivia han contado con la participación de más de 3000 jóvenes y líderes juveniles provenientes no solo de Bolivia, sino también de diversos países alrededor del mundo. Este evento ha demostrado ser de gran escala y alto nivel, ofreciendo una plataforma única para el intercambio cultural, el desarrollo personal y el fortalecimiento de habilidades de liderazgo. Los asistentes han tenido la oportunidad de participar en una variedad de actividades, talleres y conferencias. Además, el campamento ha servido como un espacio para la creación de redes internacionales y la formación de amistades duraderas, subrayando la importancia de la colaboración y la unidad global. Únete a nosotros y sé parte de un nuevo futuro. Unidos rumbo al Bicentenario de Bolivia. ¿Qué les pareció, hermanos? Era un video promocional para el próximo campamento mundial, que va a ser como tercer campamento mundial de IYF en Bolivia. Entonces, Pastor Oxupar, también el gran siervo de Dios, está preparando con todo su equipo y con todos los pastores para visitar Bolivia. Y este servicio especial también se está transmitiendo por medio de Jerusalén Radio, traducido en idiomas quechua y aymara, y muy pronto en guaraní. Bien, esta noche también ahora vamos a invitar al pastor Daniel Ho, quien es presidente de CLF en Lima, Perú, y director de la misión Buenas Nuevas Lima. Adelante, pastor. Oh, buenas noches, hermanos, hermana. Y estoy muy agradecido en esta noche. Después de pasar por la pandemia, no he tenido la oportunidad de visitar a Bolivia, pero gracias a Dios, por medio del encuentro, nuevamente nosotros también podemos estar juntos con T'ayaraksna taqi kunsa. Nanakatakix wali suma bendicionaw natakix. Ukhamarakiw jiwasanakax puertanwa juntuña. Uka Colombia, Perú, Ecuador. Uka markanakax wakichasisipkarakiwa Bolivia markar jutañataki. Jumanakasti wakichatapxtat katuqañataki. Yaqhipanwa juk'akirakisixa, janiw inskiti. Jumanakasti, jumanakax anfitrionapxtaw, jumanakax katuqañataki. Wakiyasipxañama wali sumawa. Jumanakaw protagonistjamaptaxa. Ukat jumanakapï wali sum wakiyapxañamarakixa. Ukat ofrendasipkaraki. Jupanakax boletonakax, kunak alasipkarakipï, ñayawa. Ñayawa, tantachasirakiñäni. Aka Bolivia markana. Na jumanakar wali yuspagarapxta, aka arumana. Tatitun arup ullarañäni. Ukat Hechos qillqat thaqtapxama, 13. Mayata nayraqataruwa ullarapxarakiñäni. Machaq Testamentokarak Hechos qillqatana. Antioquía iglesianxa utjarakïnwa profetanaka, yatichirinaka, ukanakasti akakänwa: Bernabé, Simón, khitirutix Negro sas sutichapxarakïna, Cirenekir Lucio, Manaén, khititix Galilea apanki Herodesan chika uywatanaka, uka Saulomp kuna mä uruxa, kunapachatixa jupanakax Tatituru yupaychasipkäna, ukarakiwa ayunasipkäna, ukkhaxa qullan ajayuxa jupanakaruxa akham sänwa: Bernabémpir Saulompiruxa yaqha charapipxita kawkïr luräwinakatxa jupanakar jawsktxa ukataki. Ukat Tatituru mayisina ukhamaraki ayunasinxa amparanakapat jupanakax luqtasipxäna, khithapxarakïna. Ukatsti qullan ajayux khithasinxa, Bernabémpi Saulompixa Cirenearu sarapxäna, ukatpï Chipre, Israel buti sarapxäna, puerto Salamin purisinsti, Tatitun arunakap parlañan qalltapxäna. Naya, janipï nax jan walt'añanakx munkaraktix, janiw nax munkti jan walt'añanakx. O jan ukasti, hermanonak, hermananaka, aka jan walt'äwinakaxa, uka yanapistupï. Jiwasarux thaqtañataki Tatituru. Jiwasan jakawisataki. Nawa sayp'u mistuskarakiti. Nay churu purisinkarakta. 4 horas chikatan ukkha alwa willjtarakiw nayax purisinkarakiyäta. Kunawsatixa uka aduanat nax pasasinkayät ukkhaxa. Maysarupï narux khithapxarakita, kun suyaskarakiyäta. Aka Sudamericana yatiqarakiyätwa, wali paciencianiña. Ukat suyaskarakta. Mä horacha. Ukan wal suyaskta. Ukat mä funcionario nar atintiskarakituwa. Ukaxa na pagañaxänpi. Na pagañ munta. Na dolarampi pagañ. Janiw na katuqapkta. Nayraxa. Sasaw sist Pastor Andrésarux. Pay, pä tarjetpi may churanirakitux. Nax pagañtak maynir, maynirix janipï. Paypach tarjetpachpi rechazanirakitux. Kunjams luräx sarakista. Ukatwa na tarjetanirakistxaya, amtast uka. Jani nax, jani na yatkayati walja qullqi utj, chhan utj uka. Uka walikirakipï, ukat Tatitur na yuspagararakta. Kunstix mistxayätxa, ukat hermanonakaxa, jupanakax suyasipkarakïna. Ilish tuqi, ilish tuqirakiwa. Aka sum purisinipkaraktxa. Misionera paqar aruma, jani ikiñ purirkpachat, wakiyaskarak taqikuna. Na ukat yuspagararakta. Kawkharus saraña, kawkhanakatix sarapkta ukanakaxa, aka ilish tuqixa, wali sumpï katuqt'asipxarakix, sapa markanak saraskas, aka ilish tuqi, wali sumawa katuqt'äwipanakax. Mä phaxs pasq ukhasti Perú markana. Na uñch'ukiskayät noticianaka. Sapüru nuwasiski kunayman ch'axwäñanaka. Ukhamarakiw pasan. Uka guerra civila utjani sas kunaymanapï kamacharakïnisa nax chacha amuyt'arakiyätlta. Kunawsatixa Sucre nax wali suma tranquilokirakipï. Wali suma. Wali suma hasta uka. Wali suma q'uma ukhamar. Janiw na uñjkiti. Janiw kuna wasurs nax uñjkti callenxa. Arumasti mistu mantask tranquilokipï sarnaqapxaraki. Na noticia uñjkiti. Ay, uka Boliviax q'al jalaqtani, uka machinix janipini walkanit sasaw nax. Sucre aeropuerto janipi ukhamäkarakitix. Inas kuna jan walt'äwinaka utjarakchi. Janiw Boliviana kithankwasti Perúkan utjarakipï, Estados Unidos juk'ampiraki uksa markanakanxa, jan walt'äwinaka utjaskaraki. Na noticianak uñchasktaxa, sapüru mistuskarakixa. Nuwasiski, ay, Sucrensti, janiw wali ch'ama ukax, janiw uksarksnat sas. Kunra lurañänista sas. Kunasti puripta ukharuxa, janiw ukhamäkänti, janiw kunasti utjkänti. Uka 11 horas chika arumax hasta. Waynanakax, kuan parquenakan jupanakax, kuan sarnaqasipkaraki. Churus uka centronkaskarakiyät, pastorncha. Aka funcionario, akhama, aka ministerio de gobierno ukax sas. Uka autonakax makhati saraqi ukhama. Nax sarakta, pastor Andrés sas. Ilat manq'añ munt sarañän sas. Na uka qunt'askayät mä kawjankaska. Kawjankaskarakta nasta uka, kawkha markank sasaw nax. Wali sumakirakipï. Ukhamarakipï. Jiwasan p'iqsnaka hasta a veces kunayman jan wal pensamientorakipï purstux, kunastix jiwasax uka yatiyäwinak ist'itan jan walt'anak ukatxa. Ukatpï nayax yuspagara Tatitur jumanakampi, juntukiwa jiwasanakaxa wakiyaraksna lurañataki uka campamento. Uka 2025 uka campamento luraskan uka. Mä mara, wali suma maraniw ukax, aka Boliviataki. Sapa maynitakiwa wali kusisiñäniwa. Ukatpï jiwasax wali sum wakt'ayasiñawa. Jiwasanakasti, jiwasanakataki Tatitun arup qhanañchañasa. Jiwasanaka, familiasanaka, uñt'atanakasa, jiwasanakax invit'apxañasaraki uksa tuqiru. Ukhamaraki hermanonak, hermananaka, aka arumansi nayaxa jumanakaruxa arxayañ munapxaraksmawa. A veces asti jaktan ukhaxa, aka muntan jaktan ukhaxa, jiwasax imantasiñ munta. Yaqha Janiw imantasxaki, janiw kuns lurañ munkaraktanti. Nax uñacht'ayañ muntwa. Suma ukak uñacht'ayañ muntwa. Jan walt'äwinak, jan walinak janipi nax uñachayañ munkaraktix. Tatitun amparapasti yaticharakstuwa. Jiwasaru uka jan walt'äwinaka. Na jumanakar uñacht'ayapxäwa mä diapositiva. Aka jumanakar uñacht'ayapkä ukhamasti. Jiwasanakax uñtapxaraksna. Mä chacha akan utji uñjaptaxaya. Ukan warkunaka walja. Uka sawan tuqinaka. Jupanaka imantatarakïnwa. Kunawsatixa jupanaka siskapsipkarakïnwa. Uka San Marcos qillqatanxa, 14 arsuskarakiwa. Taqpach discipulonakawa. Jupanakasti, discipulonakax Jesusarux tijawayxapxarakiwa. Ukhaw Marcos apurinirakïn. Kamacharakis kunara pasaskisti. Jupa uñjasinxa. Kamacharaki. Ukatwa. Jupax uka sawanaps jaqtasiwayxarakiwa. Jupax escapawayxarakiwa. Jiwasanakasti yatiraktanwa. Pusi evangeliotxa, uka San Marcos qillqata, nayraqat evangeliopi qillqatarakiwa, Marcos tuqi. Janiw jupax discipulokänti Jesusana. Jupas, kunjams jupax qillqän uka. Aka Tatitun evangeliopi, Jesucristo tuqit. Jupasti, jupaxa Pedrona arsuripänwa. Pedro, uka jupax sarakïn Marcos sasa, sutiyän Pedrox. Ukat Marcosxa jupax uñjarakïnwa. Iglesia uka primitiva eski ukhanxa. Uka iglesia primitiva. Kawkhat qalltän ukax, nayra iglesiax. Uka Marcos tuqit qalltarakïna. Uka taykap Mari tuqi, jupa uñjaraki. Jupanaka discipulonakaw sasa. Jupasti jupanakar jak'achasiskarakïnwa. Jupanakax orasipkarakïnwa. Uka Hechos qillqatan 10 Pedro arknaqata uñjasirakïna. Taqpach iglesianakarakiwa. Uka María, ukan jupanakax wal orasipkarakïna. Uka Marcos uksankaskarakïnpi. Uka taq tantachasipkän jupanakax. Kunata. Uka jan walt'äwi tuqinakaraki jupanakaxa. Jupapachpa, jupa yatichañ munarakïna. Jupax jani jupax imantañ munkänti. Jupan p'inqasiñapa. Jupasti, jani uñst'ayañ munkänti. Janiw nax wali espiritualät sasa. Nayaxa wali kusatwa taqinitsa chuymapana. Uka Marcosasti, janiw uka chuymanïkänti. Jupaxa Pedrompïskarakïn juntuki. Jupax Pablompïskarakïnwa juntuki. Jupax kuns katuqatayna, Tatitu. Nayaxa mä siervo, jan walïtwa. Ukhamaraki hermanonaka, hermananaka, jiwasan jakäwisan aka Tatitun evangeliopanxa, kunasa juk'amp wali sumaxa, Tatituwa naru bendicitu. Nax ukatwa, ak taqi kun lurta sasa. Nax ak lurarakiwa, uk lurarakiwa sasa. Uka, kunas iyawsañ jakäwixa, jumaxa reconociñamawa. nax mä sirwa jan walïtwa sas Tatit nayraxan. Ukatwa, ukat San Lucas 17-nixa kamsaskisa. Kunawsatix mä uka esclavox kutjanxi uka luräwitxa, walik purintax, kunjams jumar walikiti, manq'asiñan, ukhamti katuqix, janixay ukhamxa, uka irnaqiriparux kunjams katuqix. Jumax manq'ataw utjit ratuk wakiyam sasaw parantisix. Ukat jupax ratuki wachtat wakiyaskaraki. Ukatsti, taqpach manq'asasti, dueñosti kamsa sarxaw sixa. Yuspagara sasa. Ukaxa, uka irnaqirix kunjams jupax kamsani. Janiw nax kuna walïktsa, mä siervo jan walikïtwa sasa. Janiw kun lurañs puyrkti. Uka chuymapansa uka markunsti, Tatitu yatichañ chuymapana. Khitïts nayaxa. Nayaxa janiw walïkti. Jiwasanakaxa yattanwa Tatitun evangelio uka Marcos qillqat tuqiwa. 16 capitulokirakipï. Walikipï, wali chiq ukham qillqatarakiwa. 70 uka kawkhankis San Mateomp San Lucasamp ukan utji. Ukat evangelio uka Marcos ukax wali ukapï, ukax qalltäwirakix, uka Marcox. Kunjams uk yatin jupaxa, Pedro tuqi ist'arakïnwa. Kunjams Jesucristox katuqan bautisa. Kunjams Jesucristoxa. Kunjams jupax milagronak lurän uka. Uk maysa maysa sarnaqarakïna. Kunjams jupaxa ustanakarusa qullaskarakïna. Jupax crucificata ukat jiwawaraki, uka cruza tuqina. Kamachxis ukatxa. Uka Marcosti. Jupax munänwa. Jupan p'inqap ukar uchañ munan uka Marco tuqiru. Nayaxa mä wayna, mä sawana. Jupax escapaskarakïn q'alanchuki. Ukham jupax, ukham escapaskasawa, naxm ukham Marcosät sasa. Tatitun urapasti, wali jach'arakipï jakäwisan. Janiw mä ukakiti. Jan ukasti, wali jach'anakarakiwa sarti. Tatitun luräwipaxa, Tatitun qullan ajayupaxa, jupax qalltarakiwa. Nayan pachpa uka justiciaxaki uka. Nayax chiqpachapin saskta. Nayaxa wal arkt, wali suma. Nayax juparux wal sirvirist sasa. Uka Tatitux juparuxa q'al t'unantarakïna. Kunatix jiwasan justiciasaki uka. Ukatwa. Aka arumansti. Manakampi. Kuns jumanakar arxayt'añ munapxsma. Kunatixa, kunjamas Marcosax sarnaqkän aka Bolivia markan, kunjams sarnaqañasa, kunjams jiwasaxa, uka taqpach aka markan, uka iglesianak utji ukanakasa. Antioquía iglesianxa utjarakïnwa profetanaka, yatichirinaka, ukanakasti akänwa Bernabé, uka Bernabex levitarakïnpina, kawkhankansa Chipre uksankarakïnpi jupax jakarakïna. Wali jupaxa yanapt'asir jaqirakïnwa. Tatitux jupar imarakïnwa. Juparusti pastoraki iglesia ukham Antioquía ukparuxa ukaru utjayañataki. ajllisina. Jiwasanakax yatiraktanwa akanwa, aka Hechos qillqatanxa, pä iglesiarakimista. Uka iglesia Jerusalén. Ukat iglesia Antioquía ukarakiw paya iglesia utjaski. Pä mundorakipï jupanakax wal uka chukaskarakïna aka Hechos qillqatana. Uka hebreo mä, uka griego sall ukhama. Akanxa, aka iglesia Antioquiaxa waljanirakiwa. Jupanakax uka cultura griega ukampirakiwa arkapxarakïna, janiw jupanakax costumbre judionakjamäkänti. Tatitun qullanakayupatsti, uka tuqiwa Tatitun luräwipanakaxa sartarakïna, Bernabé sasa. Tatituwa juparuxa chhijllasirakïna, juparusti mä profeta, maestro, yatichiri. Uka Tatitux jawsarakïna. Uka Bernabé, uka Saulo ukaru, jupanakar khithañataki, jupanakar misioneronak khithañataki. Kawkti jupanaka sarkänxa, kamsaskisa, aka qillqatanxa, phisqirina. Puerto Salaminar purisinsti, Tatitun arunakap parlañwa qalltapxäna, judionakan sinagoganakapana, Juanarusti irpapxarakïnwa jupanakar yatichañapataki. Juanas jawsatarakïnwa, jupax yanapirirakïnpi. Pedroxa, Pedron qillqatan kamsis. Nan wawaxa Marco. Marcosasti, jupasti nayana traducirixänwa. Uka griegot, uka romankan all ukanakaru, jaqinakar parlxayaskarakïna. Marcosasti, jupaxa acompañaskarakïn Pedrompi. Uka tiempoxa, comunidadta jupaxa ist'arakitaynawa Tatit Jesucristo. Tatitun urap jall uk jupax uk ist'arakitayna. Kunarusatix jupaxa ña ukhamäxän ukaxa qillqaskarakïnwa. Jupax janiwa puyrkänti khititi nayaxa Marcox sasa. Tatitu, mä siervo jan sirwirit nax, Tatitu. Ukhamaraki hermanonak, hermanaka, ukhamaraki Tatit Jesucristonsti. Jiwasanaka, wali suma jaqiñ muntan. Jiwasanakasti, wali jiwasaxa jach'araptatañ muntan. Wali sum hasta ñiyu pachatjam jiwasax muntan. Kunstix istan Tatitun arupxa, Tatituxa yaticharakistuwa. Khitïta sumaxa, Tatitu. Mä siervo inútilakït jumatak, Tatitu. Nax muntwa jumana khuyapt'ayasiñapa, khuyapt'ayasiñam, Tatitu. Mä, uka mä suma kusir uka jaqisti, Tatituw yaticharakïna, uka Marcor jupax yatichänwa. Jichhaxa, jichha uka isis wilaki ukxa, Bernabé ukan, uka Tarsoru purirakïna. Pablosti, kunjamasktas, Bernabé. Nayasti, jumarux irpañ munsmawa. Nayampi sarañäni. Taqi uka munpachaw hasta wal munkit sasa. Hermanonak, hermananaka, uka iglesia manqhansti, kunjamasa, wali importanterakiwa, uka Bernabé ukasti, jupax mä ajayunimpi, jupax aptañataki, walja jaqinakar, ukat uka Bernabé ukasti. Ukat jupasti uka recuperañataki munarakïna, compañeropanakar uka. Jiwasanaka a veces iglesianktanwa, yuspagartana. Tatitun arup jiwasax parlaraktana, walja kutirak, jiwasax condenaraktana. Jumaw ukhamt lurañ munta. Jumax sarxama, janiw walïktati. Wawamar ukham jaystaxancha. Jumaw ukhamt sarnaqañ munta, jan jupax kutin panta. Wali jan waliw sas. Jan kutinimp sixaya. Jan walipï. Mä urunax parlaskarakiyäta, oficinaxam mä hermana. Mayni jawsaski. Jumax contestam sista. Pä uñacht'ayt celular. Ukanan enemigox jawsas. Khitir enemigomasti? Nan chachaxawa sarakipï. Na. Kunats jumaw ukham qillqta, hermana. Max cambiam. Nan wali suma chachaxa aka mundon sas. Kunam suma, ukan enemigo jawsas. Enemigo jawsasinkit sas. Jiwasanakasti Tatitur yupaychtan. Jiwasasti wali sum yupaychtan Tatituru. Jiwasanakax qhanañcharaktan Tatitun arupa. Ukat jiwasasti, jupanakaruxa, kunayman jan wal sistan jupanakat. Janiw uk Tatitu munkiti. Kunsa chuymaxaxa mayakïñapawa Tatitumpi, Tatitun chuymapa mayaki, jumasti mä testimonio utjaraki. Mä siervo inútilakïtnaxa. Nasti munaraktwa Tatitun khuyapt'ayasiñapa. Tatitun khuyapt'ayasiñap nax munta. Na wal Tatitur yuspagarta. Mä jichha sufrinkaskarakiyäta aka mayor semananakax, pastor Kinkisunkax jupax sarakïnwa. Jiwasax yanapañäniwa. Jiwasasti yanapt'añäniwa. Ak lurañän taqi kunsas. Jiwasanakasti na ist'askaraki. Ay. Kunas na akankas wachtat kutt'aniraki. Janiw ukham lurañ munkarakiyäti. Nan iglesiaxasti. Nax saraw ukat kutjanirakiwa. Utjampinïnpi jan walt'äwinakas kunas. Kunjams nax wakt'ayirist pasajinaks. Kunjamsa uka gastonak nax wakt'ayirist. Kunjams naxa uka seminarista ministronak khitanirist. Ukatwa, Perú markanxa kimsa voluntario uka coreanonaka utjaraki. Coreansti BTS uka utjaraki Corea ukana. Uka Corean utjaraki uka markana. Perunsti uka BTS ukaraki utjaskwa Perú markana. Uka BTSisti. Ukat nax jupanak waynakar sarakta. Wakisipx. Bolivia markaru sarat sas. Jupanak wakiyas. Sarañäniwa. Sucreru sarañän sas. Uka Puno ukan jupanakax wisani. Desahogadero ñi purisinipkiw jupanakax. Janiw jupanaka experiencianïkänti. Jutañatakisti jupanakaxa. Aka Bolivia markaruxa. Taqpach. Kuna inmigrantjamachachu taqpach ispi apanirakipxatayna. Kunjamra uka taqis apanta. Uka taqis apantasti. Taqpach is walja maletanak, uka maletanaksti, uka inmigrantenak, janiw viajetakikit uka taq mas apantastas. Uka fronterar purisinipkaraki jupanakax. Jiwasan sarnaqäwisansti, jumax ist'añamawa. Tatitun iglesiap arupa wakiyañäni. Amén sas. Janiw sarkäti. Juma ukhampi amuyaskta. Nax ultimkama aguantasix sas. Jupa uka 25 enerosti ukkhax jumax kamsatas. Jan ukham luramta jumax. Jumaw protagonistaxta. Jumanakawa protagonista uka eventon jumanakäptapï. Jumanakawa. Jumanak laykuw nanakax akankapxarakta. Y Perú markatsa, Ecuador, Bolivia, México, uksa tuqit sutasipkaraki uksa markatsa, uka Honduras, Nicaragua, ukhamanak. Taqin jutapxta nanakax. Jumanaka invitapxista. Utama Julio sas. Wali awintataskataynaw sas. Na kunjamirist. Pä invitituwa. Puripxta utaparu. Julio, ist'aritaya, ist'aritaya. Jupax yaqha uru saratayna. Jan ukham luramta jumaxa. Jumanakax protagonistäptawa. Ukat wakiyasipkta nanakaxa. Hermanonaka, hermananaka. Uka Bernabé ukasti. Jupax mä espiritunin kunatixa jupanakar waytañataki. Jupasti mä ch'iwininwa. Pablosa, uka Tarso tuqinkän ukhasa. Janiw khitis jupar uñt'añ purirkänti. Pablo, nax Bernabé sasa. Jumasti. Compañita. Nax jumar yanapt'añ munsma. Hermanonaka, hermananaka, uka manqhanxa, yaqha compañeronakasti, uka Bernabé jall ukhamjama. Jupax katthapiñataki. Walja hermanonakarakiwa, walja hermanonakarakiwa, kutjaniñ munaraki. Jan kuna pastor, janiw walïkti sasa. Janiw na kunas utjit iglesian, ni siervompis, ni khitimpis sasa. Payku janiw pueksarañchu. Janiw walïkti, nax p'inqastwa sasa. Kunats juma ukham amuytax. Kunax juta. Nax juma mä almuerzo jumar invit'askam sarañän sasa. Juma pagat na invit'asmaw sasa. Ukham manq'askasasti, iglesiar sarañän. Ukat Tatitux jiwasanakaru aka encuentro wakiyaskaraki. Jupanakataki, jupanaka suyaskarakiwa, jawsäwimanaka. Juman visit'añmataki uka Bernabé ukasti. Jupax sararakïnwa. Mä espiritunin jupax. Pablosti yuspagaraskarakïnwa, yuspagara. Juman yanapäwimata, nax wali yuspagarsma. Jupanakasti viajaskarakïnwa, uka Antioquía tuqita, uka isla Chipre uksar. Uka lugaransti. Uka Bernabé uksan, jupan viaje misionero uka pueblor jupax saraskarakïna. Uk pasxasasti. Uka Pafos uksaruraki saraskarakïna. Ukat kawksarus jupanakax sararakïna. Uka Perge uksar, Perge ukasti. Perge akhankaskarakiwa. Ukar puriñatakisti, uka Pisidia Antioquía ukharu pasañatakisti, uka tuq pasañatakisti, pasañatakixa, kunatix uka Cordillera Taurus uksa pasaypxañaparakïn jupanakax. Ukasti 4000 ukharakïn jupanakax. Juan ukax yanapirirakïn. Chuymapampisi, jupax mistuwayan. Jupax amuyarakïnwa. Janiw nax kuna wali espiritualidadtsa. Uka tío Bernabé Juan sas. Janiw Pabljamäkaraktsa. Nayaxa, Kuna wal funcionaskaraksta. Jupanakap sarnaqaskarakta. Jupanakatix uka puripkän ukhaxa, uñtapxän ukhaxa, uka Taurus uksaruxa, uka juk'amp 4000 juk'amp jilapinimpi, jan jamakiw akhakamaki purixsas, jani aguantañ puyrkti. Uka viajesti, jupanakax apapxañapawa. Uka walja jathiw jupanakax apañaparakiwa. Uka utensilionaks kunampis phayanix. Uka tiempox kuns phayani. Ukatsti, uka Marcos uñtän ukhaxa, janiw nax puyrxti. Akhakamakiwa. Sarxawa. Marco. Janiwa, janiw jupar nax sirviñ munkti. Janiw walikiti, luqhirañjamaw sarxaw sas. Janiwa saramti, nax sarxaw, tiyupal sarxaw, sarxaw sas. Jupax kutjanxarakïn ukata. Jupax kutjanxa ukhasti. Jupaxa upiskarakïnpi, hermanonaka, hermananaka, walja cristianonakarakiwa. Utjarakïnwa. Jupanakasti iyawsañ uka, iyawsäñ tuq sarnaqañatakix, janipi jupax arrepentiskarakitayna, pachpachampix. Ukatwa wal kusistux jiwasanakaru. Tatitun voluntadapasti. O, janiw munkti, janiw gustkituti. Janiw nan jakäwixakiti. Jan jumax merecistat nayaruxa. Janiw nax jupamp munkti sas. Inas jupax qhispiyatachi. Inasa jupaxa wali jach'a evangelionïchi. Khitis jupar irnaqaskix naya. Nayana wali jach'añchasiñaxaw maysar apaskarakitux. Tatitusti irnaqaskarakïnwa uka Marcona. Marcos. Jumatixa pensamientoman jan walt'aw pienstaxa ukax jumax sufrita. Jupax sarakïna. Na, mä waynakïchixay. Na ukham walikït sas. Wali narux ajllisipxitu yanapir, nax ukhamasksa sas. Tatitux uñacht'ayänwa. Khitikitixa jupaxa uka. 36. Ukatwa mä uka Juan, ukasti sutipaxa una vez Marcos sat Juanaruwa, jupanakan chik irpäna, munarakïnwa ukampisa Pabloxa, niwa Marcosaruxa irpañ munxänti, nayra saräwix jupanakamp sarkasinxa, jupaxa Panfiliat kutjänxa, ukasti janiwa jupanakaxa, ukat Bernabé wal nayar jaltkäna, Marcos irpxasinsti, Chipreruwa bote sarxapxarakïna. Pablosti Silasaru irpxaruwayxäna, jilatanakasti Pabloru Tatitun munasiñaparuwa katuyapxäna, ukatwa jupaxa mistuwayxäna. Jupasti Siria chiqa pasawayxäna, ukhamaraki Siria chiqa iglesianaka jilatanakar ch'amanchañatak sarawayxäna. Janiw uka yuqallaqkunatakis jiwrkit jupax sarxchixay sas, ukhamän Pablo. Wali jan walina. Janiw jupax ni sus. Uka yuqallasti, jani jupan kunas utjkiti sas. Janiw na jupar irpañ munkti. Pablosti mayamp amuyt'ama. Janiwa. Janiw na munkti. Juma kunats ukapañ munta. Ukat Marcosti yaskarakïna. Jupasti amuythapirakïnwa. Kunasa nayax iyawsta, nan pensamientox pachpar iyawsta ukhaxa, uka tuqirakiwa. Tatisti irnaqarakïnwa, jupan uka chuymapanaka, Marcos ukana. Wali jupaxa llamp'ucht'asirakïn. Na khitïtsa, hermanonaka, hermananaka. Tatit Jesucristosti, jupasti taqi, kunatixa iyawsta Tatituru uñch'uxta ukhaxa, jumaynas jan walt'äwinas purchiyäta, jumaxa inas usutasta, inas accidentinista, uka matrimonio inasasti jakäwimansa, nayrjax. Nayrjasti, jiwasax, janiw nax sum Tatitur irnaqkti, ukat nar castigaskitu. Nar Diosa maldiciskitu. Juma janiw wal parlktati. Tatituxa, janiw Tatitu jumar maldición churktamti, jan ukatsti, jumar Tatitu muntam, amén. Wal munastam Tatitu. Jiwasanaka wal t'aqistan. Kunats, kuntix juma aka, jan waliw sas. Jiwasax jan wal parlta. Tatitur muntwa. Taqi kuna wali sumañapaw, janiw ukhamäkiti. Aka sarnaqäwinsti, inas accidentinichi, inas usunchispa, jan walt'äwinak kunakas utjchispa, uka jan walt'äwina, uka jaqurankañkama, jan walt'äwinaka. Jumasti ist'añamawa. Tatitun khuyapt'ayasiñapasti. Wali jach'awa. Taqi kun jan walt'äwimas kun jan lurkta ukats wali jach'awa. Taqpachats wali jach'arakiwa, amén. Janiw jumanakaru sapksmati, jakam kunjamti munkta ukham. Na waljak sino uñjarakta, jakapxarak, jupasti wal condenasiskarak. Jupasti maynirux uñch'ukiskasa, janiw nakhamat sasa. Nakhamat sasa. Ay, kunas La Pazan nanaspachat sasa. Uka África, Mozambique uksan jumax nasiñ munta. Jan kullakax Áfrican jakaraki. Jan ukham jumax amuyamta. Kunats juma ukham amuyta. Kunats juma ukham condenasta. Kunats jumax maldista. Janiw Tatitu jumar maldisktamti. Kunats juma ukham jakta. Mä uka chuymanïtawa. Yaqhi jan walt'äwinakampi jaqata. Mama Muhammad. Jan ukham parlamti. Kunarsti amuyta. Yuspagaram Tatituru, jakäwipata. Wali suma wawata jumax. Ay, p'iqi usutu. Iyawsañ tuq jumax ukham parlañamaw, wali suma wawataw. Hermanonaka, hermananaka, taqpach kunanakas utji ukax chuymasatpï qalltarakix. Jumanakan kun iyawsañatakpï ukax dimitirakix. Kunsti chumaman utjki. Jumasti parli. Jumaxa Tatituw uk manifestaskaraki. Como walja cristianonakaraki, jichha hermanos ukhamaraki, janirikasa, kunasa. Ay, jañ munta sas. Ukapi juman arumax. Walja hermano. Janiw walïkti sas. Ukapi jupan arupax. Nayraqata, aló. Nax jawayañ munta. Alwanak sarta. Janiw walt'äwikiti, jan ukham jumax qalltamti. Tatitu ist'iwa. Ukham jumarux wakïtama. Ukat Colosenses qillqatansti, kamsis, kimsina. Jumax yuspagaram Tatituru. Yuspagaram sixaya. Sapüru. Na sarkt ukax, alwat wañur sarasta ukax. Ay, yuspagara Tatit, no, chhuqasiñ purisktwa sas. Juma kunatsa, pastor, kamisara ukham luratas sapxitupi. Juma ñi awkixat ukaxa amtasirakïta jumax. Chiqpachapini. Ukampi, manq'añ puriraktsa. Ukat yuspagara, makhatañ saraqañ, Tatitur yuspagaras nax sartañ purirtwa. Makhatas saraqaskaratanaksa. Yuspagarapxam Tatituru. Tatitu yuspagara. Ay, aka Bolivia markan nax nasirakta, yuspagara Tatitu. Khitina amén iski, jumanaka Tatitu bendispan. Amén. Tatixipi. Jumanakasti Tatitur yuspagarapxam. Alwa qallta sartasasti. Juma uñtas, warmi maykiski. Wali, wal sasa ikiski nicha. Tatitu yuspagara. Aka walis warmixa taki yuspagara. Chachanaka, yuspagarapxam jumanakax. Yaqhip chachanaka, amén, amén sapxtaxaya. Jumanaka yuspagarapxañamawa, Tatitur warmimata. Yuspagarapxañama, uka utjawimata. Apóstol Pablosti, pay yatiqarakïna. Kunasa jakawimanakan jumanakatakix walixa. Mä kunjams jakta ukham. Yaqhip cristianonakasti, jupanakasti. Nax pobreto. Ukham jakapxa jupanaka, nax saraktwa. Na Colombian jakaskarakiyäta. Na ikiskayäta. Uka willjta alwax 4 horas uka mä tayka utji, uka 4 horas uka callin. Jaime, sas thaqaskäna. Jaime. Uka mä awichupi uka 4 horas willjtapi. Kamacharakpach aka awichu ukan arnaqasisti, kamachisa awichu. Jaime, sasa jupa arnaqasa. Na jupar yanapt'araktpi, 4 horas willjtachaxa. Jaime, sarakinaxista. 4 horas alwa willjta. Mä awichu, pastoramp chacha. Jaime, sasa. Jaime. Ukat mä pasqa comientonak ukxasti, Jaime misuna. Uka mä anutaynap Jaime. Ay, kamisarakisti. Anurakitaynasa. Mä bultuk jani razonka jutantaskaraki. Awichu. Jaime. Ukat jinchipat. Wal nuwjkwa Jaimerux. Saraña. Ukampi wayuntawaraki anurux. Uka awichasti irpxaraki utapara. Na uka yatixta. Ukhamax uka anurux nax jaqin sutip ucharakiristwa. Na sarki. Na kunachixa inti, kuna luqi, kunaymana. Nax ucharakistpi, sutiyarakiristpi Jaime sasa, uka anunakarux. Kunawar satixa, uka awichuxa, jawsanxa, uka Jaime uñstaninpi. Jumajatixa, jawstaxa, sapura. Pobrestaxa. Juma jutanipi. Kuntix ukaw purinini. Tatituw isti, juman oracionaka. Mati jawsata. Mä bendición sata ukaraki puriniraki, jumax iyawsañama ukarux. Ukat jichhatpacha. Pobrecito sataxa. Wali pobrecitotwa sasa. Janiw kawkharu sarañ puyrikti. Wali pobretani, pobre sasa. Jumasti, pobre pikitanirakini. Matix iyawsata, Tatitu, na taqi kunanïta. Uka Corintios qillqan 2-nsti, 6-nsti, kamsista ukan. Janiw kunanïktsti, nax taqi kunanïtwa. Taqi kunanïtwa. Nax iyawstwa. Iyawstwa. Nax taqpachan khitis iyawsapta ukarux. Nax iyawstwa. Iyawstwa. Ampar aytapxam. Nax taqi kunanïtwa. Nax taqi kunanïtwa. Iyawsapxam. Juma uñjañ munta, jumax iyawsam nayraqata. Jumatix iyawsätaxa, janiw Tatitu k'ariskiti. Nayax taqi kunanïtwa, taqi kunanïtwa sapxam, ampar aytapxam. Pachpa. Jumax taqi kunanïtawa sama, jumax sapxam uka ladomanki ukaru. Taqi kunanïtaw jumaxa. Taqi kunanïtaw, iyawsam chuymamana. Nax taqi kunanïtwa. Charmasti. Taqpachar jumax uka encuentroru. Iyawsam. Janiw mä iyawskistati. Jani sutimak. Taqin familiaxanpi sutixanak qillqantarakix. Kunawras pagirist sasa. Janiw kunanïksti, taqi kunawa jiwasanki, taqi kuna jiwasanki, taqi kunasa jiwasanki. Tatituwa, jupaw jis'aranipun kunaka. Mayat, mayat. Tatituw jis'arani. Ukhamaraki. Uka Hebreos qillqatan 6-nsti. Kamsaskisa. Hebreos qillqat jaqtapxama. Kamsaskisa. Kamsisa. Taqi Tatituwa Abraham kunjamsa. Kamsansa. Kunapachati Dios Abrahamaru churana, siskana. Ukapachawa jupa pachpatwa juramento lurana, janirakiwa khitisa ukampi jiliri utjkänti uka layku. Ukatsti sarakinwa. Chiqpachawa jumaruxa wal bendicima, ukhamaraki waljpa churama sasa. Uknax iyawstaq sapuru. Tatitu, jumawa, janiw jumax k'ariskasmati. Jumax narsistawa. Chiqpachapiniw sisma jumaru, wal jumar bendicima, juk'amp jila churam jumaru. Khititakis. Jiwasataki. Uka Abraham wawapanaka. Khitins, khititixa wachtata, jupaxa naskän uka. Ukhamarak. Jumasti wawapxtawna, Abraham wawapätawa. Kamsañch mun uka. Juma jan munksta. Uka bendición Tatitunsti. Purininiw, utamar, jumaru purininiwa. Jumar purinïtamwa, munkam sanis munkam. Iyawsama, sapüru. Nax wali jumaru chiqpachapiniwa, bendición churami, juk'ampi jilata, wali jach'a churama. Ukhamarak hermanaka. Kunas chuymamata? Kamsa. Janiw na puyrkti. Qawqh kutisa. Umax qawqh kutisa. Mä ingeniero utji. James Dyson sata utji. Jupax saraki. James Dyson ist'apxatati. Bibliana. Uma Biblia ullarta ukatpi. James Dyson, mä ingenieropi, Inglaterra tuqita. Jupa waynatpacha, jupax kuns luratayna, jupax inventonak luratayna. Uka 1980 ukhasti, jupax uñt'kän uka, jupanakax, uka alfombranak pichasipkäna, uka aspiradormpa. Kunats uka bolsan sasa. Ajá, bolsan funcionpacha. Uka patak ukhampa función sasa. Uka James janiw ukhamäkänti. Uka bolsanax apsu. Ukatwa thaqtasma internet. James Dyson jumanak thaqtapxama. Uka mä, uka aspirador jan bolsana. Uk inventitakisti. Uka aspirador. Qawqh kuti. 5 millón patak wal ukha jupax uk yant'arakïna. 26 ukha lurarakïna. Familia, amigopanakasa. Uma janiw waliktati. Kuns jumax luraskta. Janiw nax paytkti. Nayaxa. Nax munt luraña. Mä urusti. Jupax yast inventxatayna. Pä aljañ munan, Inglaterra. Jani khitis alkänti. Uka James Dyson ukat. Jupasti uka Europar sararakïna. Janiw khitis alañ munkänti. Janiw khitis para alañ munkänti. Japonar sarani, ukatsti. Uka Hitachi Panasonic sara. Janiw khitis alañ munkänti. Ukat puriniraki mä empresa, jisk'a. Mä contrato lurañän sasa. Ukpi alapxarakïn jupanakax licenciajama. Ukhapä. Uka ventilador uka utjaraki. Jan istiniki. Hélice ukana. Kunats uka mä ventilador. Hélice ukaniña papa. Secadores igual. Jani nar kuns pajkitut, no, janiw jupan. Janiw kunayam kuns jupat promocionkarakti. Janiw kunakis. 5 millón 26 ukha. Janit jumax walïkta. Ay, nayax pastor, inax taqikun, walj kutiw nax yant'ta, janiw. Uka 5100-ni faltaski. Jumax avanzaskakim. Jumax iyawsañamawa Tatituru. Janiw pajk'ariskiti. Tukuyañataki. Tatituxa jiwasampisti wali, Marcosampisti jupax wali irnaqarakïn, jupampiskarakïnwa. Uka Pedro qillqatana, nayraqatana, nayrïri. Phisqiri, 13 ullararakiñäni. Babilonankir iglesiasti kawkirutixa jumanakarakwa ajlliraki uka aruntanipxtpa Marcos wawaxasa, wawaxawa Marcosaxa. Pedrox sarakina. Juparux Tatit Jesusan sarnaqäwip jupar yaticharakïna. Ukat Espíritu Santo jupar llamkt'ana. Jupax qillqänwa. San Marcos qillqatansti. Jupax mä wayna utjäna. Jupasti. Jupax axsañat iskapxäna. Khitis nax Marcot. Hermanonak, hermana, jumatix Tatitur yupaychta. Jumax yatiqataw, na ak lura, uk lura, na ukat ukhamat, na ukat lurax obrerot sas. Obrerosti, obrerosti. Kunasa. Uka obrero malvado, jall ukapi misturakixa. Jani sumäkiti. Nayasti, jan walïtwa. Ukat iglesian sirviñatakisti, wali sumawa. May munta, Pastor Andrés. Juntamsunaxaru. Pastor Andrés. Yanapt'itay, irpitay. Kunsa. Nayasti, jani walïkti. Tatitux uñtani. Jumasti iyawsañanita. Wali jach'aw juman iyawsäma. Hermanonak ukhamaraki. Uka Colosenses qillqatansti. 4na. Kamsisa. Nayaw chika carcelankiri Aristarco jilatasti arunakapxatxa, Bernabé primo jilan Marcosasa aruntapxaraktamwa, jumasaxa niya satapxa Marcosaxa jutani ukatwa katuqapxam. Marcosi, jupasti, Bernabénuna primparakïnpi. Wali jupa qillqata Marcosat. Bernabé wali qillqatän jupan. Timoteo qillqata, 2ri. Lucasakiwa nayampïski, Marcosaru thaqtam, ukatsti jumamp chika irpanim irnaqapxi nayraru yanapt'itani, irnaqaña yanapt'itani, Tatitun munasiñapa. Ukhamarak chharmasti. Tatitun munasiñapa, aka. Tatitun munasiñap amparaw jiwasanakan nayraxatankaraki. Nayaw Marcosät sapxañamawa. Jumax Marcosätawa. Jan jumapach uñtasimti. Tatitun munasiñap khuyapt'ayasiñapasti, janiw jumar tijkätamti. Tatitun munasiñapasti, kunjamsa Marcosar irpnaqkäna kipkaraki. Wali suma siervo irnaqiri. Tatitun amparaparakiwa, jumanakaru wali suma siervor tukuyapxarakitam, Tatitur sirviñataki. Jichhürusti, jiwasanakaxa, yatxaraktanxaya. Taqikunanixtanxaya, amén. Taqikunanixtan. Jiwa. Jumanakax siwapxam. Janiw mä qillqaskätani, mistkätati. Qillqasipxam. Janiw munatakikit jumanaka. Nax qillqayasiwa. Na familiaxar invitarakiya. Sistemsti. Masti 50% maxa katuqarakta. Kuntix necesitkata Tatituwa taqiw churarakïtam. Kamsis Tatitun arupa. Jan kunanikasa, jan ukhasti taqikunanisktan. Taqikunanita jumaxa. Jumax bolsilloman uñasimti. Tatitun promesap uñtañamaw. Nax taqikunanitu. Nax taqikunanitu. Nax taqikunanitu. Tatitu churatama. Yuspagarapxsmawa aka arumana, Tatitur yuspagarañäni. Tatitu yuspagarapxsmawa aka arumana. Nanakasti yuspagarapxsmawa, kuntix jumax churapkista aka iglesia ukat Tatitu, siervomanakata, hermanonakata. Walja tiempurakiwa jakapxayäta, jan walt'äwinakun munañap ukhamaraki Tatitu. Juman promesamasti Tatitu, nanak jakäwixana nanakaru irptapxarakitu. Tatitu, kunjams nanakaruxa irpapxista. Uk jumax kunjams Marcosar irpkayäta ukhamaraki, pachparakiwa Tatitun qullan ajayupa. Iwasaraki, iwalaki irpapxarakitani. Jupaw qullan ajayuwa nanakarusti cambiapxarakitani. Juman gloriamatak Tatitu. Tatitu alaxpachankiri. Jumax kunjams wal jach'at jumax irpkayäta. Marcosar ukham pachphiwa nanakarusa Tatitu irpapxarakitata. Tatitu yanapasipkista. Mä chuymaki, Elishamampi, siervomanakampi, pastor Andresampi. Mä chuymaki. Mä suma sartäwi. Tatitu, jumawa wal irnaqarakïta aka jakäwixanakan Tatitu. Ukat yuspagarapxsma Tatitu aka arumana. Jumasti katuqam aka yupaychañanak Tatitu. Yuspagarapxsmawa Tatitu Jesucristo sutim juparu. Amén. Estamos muy agradecidos en esta noche. Tú reciba toda la gloria. Te amamos. Te lo pedimos por